Maka nampaklah di mata musoh itu hibatan, Teungku. Nampaklah di mata musoh itu hibat, bahasa Aceh, Teungku. Bukti jih, pat watée prang Rasulullah ngon jameun Bakri. Meunyoe lam kalangan gata na 200 ureuëng mukmin, teutapi ék tapeuteulô kira-kira jih 400 ureuëng kafé. Kemudian di mata gata kira-kira nyang niet, teutapi adalah di mata mereka itu fakassarahum, le bék ureuëng mukmin jai. Tapi meunyoe gata ka hana syukur, kemudian faqallala, geupeuniet, adak saboh kawan sang niet. Ha, nyoe meunyoe takali deungon nyoe tateumé, patôt rupanya Teungku. Ha, 70 persen ureuëng Islam tapi hana yum Teungku. Ha. 4 persen awak laén dah teuh. Dan nawari ni tu. Até peureté, até ureuëng laén nyang keu Islam, bék yo dekat awak nyan. Lewat ini. Geutanyoe nyang meusapat roh 20 macam tina, hana peue-peue. Inilah nyang ka dinyatakan lé Teungku nyang bahwa, meunyoe hana tatem lakukan lagée nyan pakri, maka Allah Taala mimma yuhattu min wujudi qadrik, lagée-lagée ka beuh kada kheun. Iza taradafat ni'amullahi ta'ala alaika, fala yanbaghi an tudhisuka minal qiyam bi syukriha min haitsu tara ajza nafsik an tawfiyati dzalik. Wa alla Nyan peue lé? Ulang. Iza taradafat ni'amullahi 'alaika, fala yanbaghi an tudhisuka 'anil qiyam bi syukriha min haitsu tara ajza nafsik an tawfiyati dzalika, wa alla qila laka. Qila dua boh ya buka keban ku. Benar? Ba. Iza taradafat ni'amullahi ta'ala 'alaika fala yanbaghi an tudhisuka 'anil qiyam bi syukriha min haitsu tara ajza nafsika an tawfiyati dzalik. Wala qabila laka bihi, wala qabila laka bihi, fatatrukahu, fa innallaha ta'ala rafa'a qadraka wa 'ala amraka wa ja'alal qalila minka katsiran wa asyhadaka min husni tawallihi laka wa nisbati af'alika ilaika ma yu'dhanu bi 'azmi siyadatika wa raf'ati qadrika, falam tabkhas nafsuka haqqaha wa tahattuha an qadriha, hingga akhir. Ulang. Iza taradafat ni'amullahi 'alaika. Apabila nikmat Allah Taala kon saboh macam lé ka troh nangko. Keunong pih kana, peulaén pih kana, laén lom pih kana, laén lom pih kana nangko. Artinya nikmat Allah Taala kira-kira jih ka le peue nangko, tapi adak le peue kheun nikmat nangko, taradôh nangko. Taradôh le leufai saboh makna nangko. Muphom le leufai saboh makna nangko? Gumbok nyan cit, boh gunci nyan cit, boh plé nyan cit nangko. Itu taradôh nangko. Apabila nikmat Allah ka lheueh na bak gata ka lheueh macam troh meudua lhèe macam, maka fala yanbaghi an tudhisuka 'anil qiyam bi syukriha. Maka bèk sagai-sagai lé gata tapike bèk na layak nyang bahwa ék keu hék, ék keu susah, ék keu gadôh daripada tameudong deungon syukur nyan nikmat. Nyan meunyoe ka troh laju ka hai tajaga, tajaga jih, tasyukur jih, tasyukur jih bèk nangko. Pakri cit meunyoe nikmat Allah nyang ka troh pada gata kon saboh macam, le that macam nyang ka troh, bèk sampai gata hana mungken lé ka leumoh, ka lalè daripada ék tapeutimang deungon hak droe jih. Harot sang-sang leumah, leumoh, min haitsu tara ajza nafsika. Oh tangieng nyoe ilôn han ék lé. Ka lheueh peue kiban tajaga, kiban tajaga. Pane tapike ka leumoh tanyoe han ék lé, an taufiyati dzalik. Han ék tapeuhabéh syukur, kiban tasyukur péng kana, kiban tasyukur memang sehat kana, kiban tasyukur kemudian peulaén pih kana, pat kiban tasyukur. Itu nyang bék tapike pakon le nikmat ka hana lé teunaga ngon tasyukur kon ko. Sa. Wa alla qabila laka bihi. Dan kemudian nyang keudua, bék tapike lé geutanyoe nyang bahwa nyan pih deungon nikmat-nikmat nyan lom kira-kira jih hana saboh, kira-kira hana peue-peue, keuchik bandum ék, bandum ék, tapi hana taikuti. Fatatrukahu, maka tapike deungon kareuna hana peue-peue, maka meutatinggai teuh nangko. Wa alla qabila laka bihi. Dan bak taanggab seakan-akan hana berhadapan barang nyan ngon gata deungon jih. Ka le troh, ka le nyoe ka lagée droe mantong, teupenting seumayang mantong. Seumayang na, cuma ka troh barang laén, ka keunan bék syukur nyan. Nyang penting seumayang bék tinggai, walaupun ka meunan péng dakeuet dah hana saboh jeuet. Nyang penting seumayang ka na, walaupun ka na peue laén dah hana saboh peue laén, nyan pih ka jeuet nangko. Ha, kira-kira jih, ha, tapike saboh meunan tajaga. Akibat tapike lagée nyan, fatatrukahu, meukeue tatinggai teunteuk. Bék meunan, antée le that bék tapike han ék peubuet, dan antée le that bék tapike tacok saboh mantong. Pakon? Fa innallaha ta'ala rafa'a qadraka. Karena Allah Ta'ala meunyoe ka le peue neubi tapi tasyukur, karena Allah Ta'ala akan nangkat keumampuan gata. Nangkat lé Tuhan keumampuan, ka neubi sapeue, neubi ék syukur. Antée neubi sapeue teuk kon nyan mantong neubi Tuhan nangko. Antée neubi sapeue teuk nikmat, kon nikmat mantong sapeue neubi, teunaga syukur nyan pih ék nangko. Neubi peue laén saboh teuk, tamah lom, neutamah bacut teuk teunaga untuk lhée syukur nyan nangko. Sama dengan jih, meunyoe ureuëng ka neubi nikmat saboh macam, bisa jadi deungon keukuatan keumampuan untuk meujaga nikmat nyan. Antée neujok nikmat meudua lhée macam laén, kon dalam artian neutamah mantong barang di Allah Taala, hana tamah teunaga ureuëng jaga nangko. Tapi neutamah cit teunaga ureuëng jaga nangko. Yoh tajok saboh barang, beu inan teunaga. Antée troh limong boh, na cara neutamah teunaga di Tuhan laén nangko. Adakala, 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 adakala. Pokoknya untuk menjaga barang tersebut semuanya, Allah Taala neupeugah, "Rafa'a qadraka" nangko. Allah Taala karena neuangkat nyang bahwa lé Tuhan, peue neuangkat lé Allah Taala akan keumampuan gata, "Wa a'la amraka." Dan neupeutinggi lé Allah Taala akan persoalan, akan pekerjaan, akan urusan gata. "Wa ja'alal qalila minka katsira." Neupeujeuet lé Allah Taala barang nyang niet bak geutanyoe, tapi jeuet keu le. Hi niet, tapi le nangko. "Wa asyhadaka min husni tawallihi laka." Dan lé Allah Taala neupeusaksi gata daripada jroh that tanggong jaweueb nyang Allah Taala neukendali bagi gata. Kemudian, wa tawallihi laka wa nisbati af'alaka ilaika. Dan kemudian, apabila lagée nyoe neupeugét, Allah Taala neunisbah buet gata kepada gata juga. Kemudian, ma yu'dzanu bi'azmi siyadatika, barang nyang neuidhin lé Allah Taala deungon tanggap, deungon tapeurayeuk cara nyang ka neubi lé Allah Taala bagi gata, wa raf'ah qadrika, artinya neuangkat derajat gata lé Allah Taala nangko. Toh contoh nangko, nyoe pih geujok, jih pih geujok, jih pih geujok. Saboh barang, jok dua boh, jok lhée boh. Neuangkat lé Allah Taala pakri. Dan jok nyoe ka jaga keudroe. Dan jok jih dijaga bak ureuëng laén, jok jih jaga bak ureuëng laén, jok jih jaga bak ureuëng laén nangko. Sama dengan neuangkat derajat Allah Taala neupeumudah pakri. Ipat na ureuëng laén jaga, ipat na ureuëng jih jaga, ideh na ureuëng laén posisi. Yang pertama, mandum nikmat Allah Taala tatu dengan posisi yang sempurna. Yang kedua adalah dengan na limong nam droe ureuëng nyang tayue tanyoe ban nam droe ureuëng göt, meuteumeulah nilai, meuteumeu bantu dengan hana teurasa nangko. Jadi sama dengan bék tapike engkai ka le that hareuta teuboh nangko, hana soe ureuëng nangko. Phon ureuëng nangko. Baik ka meuteumah le, urusan memang meuteumah le, keuneuk peubuet sidroe nangko, peue peugah nangko. Gleh lampôh rumoh kira-kira, kutoe lampôh laén keuh. Ya. Gét pageue rumoh, rhot lampôh laén. Mangke kiban nangko, ka geujok péng keuh na jipat peupah bak ureuëng laén, ban tapeupah peue kheun, untông na gobnyan meuhai teumpat peugah pageue gob nyan. Ya. Tapi bisyukri nangko. Bék syukri, nyang jeuet takheun ubena ureuëng gampông kuatôi lôn kuyue peugah. Nyan ka kon leubeh syukri nangko. Ya. Jadi inilah makna wa rafa'a qadraka nangko. Seumaken le geutanyoe, seumaken tajok bék teurupah sidroe nangko. Pane teuma teucok, neucarông lé Tuhan bak gata nangko. That-that carông Tuhan bak gata nangko. Ha, jadi begitulah kira-kira buet nyang ka neujok bandum syukur, sosial geutanyoe teutap hana teulepas ngon na nangko.